class 9 mathematics ko kogi BOSEM gi duga question number 5 ki solution na mo khoi jingmina se question di sine find 6 rational numbers between 1/3 and 2/3 ko 1/3 and 2/3 sigi marak ta leiba khogi rational number taruk piu hairi mana ko 6 rational number ko hairi basigi rational number se khoina puthok se ko khogi mamangi question number 4 da tawgi badawna khoina hairi basigi rational number se say suppose kano da khogi method ani thokno hotpa yai ko adu ahanba method se holo rege adu ani suba method sida khoi jingmina se ko ani suba method sida lake solution ko solution sida nasai gi khoi ni jinga do se nasai khoi ahanba kheno do jingbuda di sigi magi denominator se manahanba ma mathok tai ko hana adu denominator se khoi already manaraga leirame amana 1/3 ni amana 1/2 ni ko adu de khoi 1/3 siga atopamna 1/2/3 ko 1/3 ka 2/3 ka ani sigi marakta leiba rational number taruk puthok se hamne 6 rational number ko 6 rational number se puthok se hare ga de khoi 6 sida ngasa khoine togi bado sida ine into 7/7 hare sida su into 7/7 hare to 7/7 sige 7/7 se 7 se kadai de lore ino ha this is 6 hare se sida ina sagi 6 plus 1 to ra kanda ko equal to 7 sisina mangam da multiplication to sin bani ko ani makta adu 1/3 da su multiplication to sin ba adu go 2 kano da su 7/7 to bani na horen ani se kakna ga 1 tai adu 1/3 sum ta hoy na tra aduna equal to adu di denominator ga numerator ga puri rase amu multiplication to rase 1 7 ja 7 tarani aduga 7 3 ja 21 tar like makha da su 7 2 ja 14 tare aduga 7 3 ja 21 tare ko adudi akoino ji 1/3 se kanaga manare ko 1/3 se koi siga manare 7/21 ga aduga 2/3 di 14/21 ga manare adudi 7/21 dagina 14/21 bagi marakta leiba rational number taruk hairaga de khoi irai laina puthokpa yare natra ko 8/21 9/21 10/21 ko saina mathang lakon 13/21 ba khoi puthokpa yare adudi khoi sida irasi ko 6 ko rational number 6 rational numbers ko between kana gi marakta 1/3 and ko 2/3 ko sida leiba se r kana oirani ko first dai 8/20 ga 1 haire ko adi matungda 9/20 ga 1 hairasi 10/21 hairasi 11/21 hairasi 12/20 ga 1 haire ko aduga and 13/21 ko sina khogi question number 5 sigi answer se sina oirani ko adu sida koi exercise 1.1 se loisile next day koi exercise 1.2 gi muk hotpa hause ko